Ba chosúil le tír eile ar fad í Éire. Blianta corraitheacha, lán d'achrann, foréigean agus robálacha. Ach bhí robáil áirithe amháin a tharraingeodh conspóid ar feadh na mblianta. He's an innocent man, he's been subjected to victimisation by the state, what are you going to do? He had a balaclava right down over his chin, his head down to his chin, and his face black. It's an appalling scandal and miscarriage of justice. There has to be an inquiry into it. B'é ceann de na robálacha ba mhó agus ba dhrámatúla i stair na tíre. Go dtí an lá atá inniu ann, níl tásc ná tuairisc ar an airgead. For 17 years this case has continued, this cover-up has continued. Seo scéal aisteach, scannalach, robáil postraein na Solláin. The Cork mail train was on its way to Dublin. It carried a rich bounty as it neared Sallins in County Kildare. This carefully planned robbery took place at a small farm crossing on the main line between Straffan and Hazelhatch. Nuair a robáladh an traein sna Solláin i dtosach, ba scéal ollmhór nuachta é. A number of men took over the bungalow belonging to the O'Toole family and disconnected the telephone. Robáil mhór traenach nó The Great Train Robbery, cineál macalla ón Bhreatain a bhí ann. Mrs O'Toole told me the raiders were very polite and they apologised for causing her and her children any inconvenience. Ba é an robáil traenach ba mhó sa stát go dtí sin. Goideadh, níl muid cinnte go fóill cé mhéid, ach ceaptar gur timpeall ceathrú milliúin agus ba mhór an méid airgid é sin i 1976. Bhí na trioblóidí i mbarr a réime. Tar éis scoilteadh an IRA le grúpaí poblachtánacha gníomhach ó thuaidh agus ó dheas, ina measc, Páirtí Poblachtach Sóisialach, an IRSP, a raibh comhcheangal acu leis an INLA. Bhí ana, ana brú ar an stát. So, tarlaíonn an robáil seo. Níl aon rud ag na Gardaí. So, do thugadar cinneadh, you know, tá an INLA freagrach as sin, round up the usual suspects. I bhfaiteadh na súl, thóg na Gardaí isteach i gcomhair cheistiú os cionn 20 ball den IRSP, páirtí polaitiúil dleathach ach ceann a raibh eite míleatach acu, an INLA. Bhí Íte Ní Chionnaith ina ball den IRSP ag an am. Thuigeamar go raibh an chuid is mó de na daoine á gcoinneáil sa Bridewell ag an am agus bheartaigh muid picéid a chur ar an Bridewell an Luan sin. Nuair a bhíomar ar an bpicéid an oíche sin, bhí cuid de na príosúnaigh a bhí istigh sa mBridewell in ann glaoch amach tríd na fuinneoga thuas ar an urlár ag barr an Bridewell go raibh siad gá mbualadh istigh ann agus go raibh siad gá mbualadh go dona. Agus an chaint ar fad faoi ollghabhálacha agus drochléasadh, séard a lean ná cás thar a bheith casta, le daoine cúisithe, scaoilte saor agus athghabháilte. Ach ar deireadh ní raibh ach cúigear a bhí ceaptha dul os comhair na cúirte. Ní raibh puinn fianaise ag na Gardaí ach amháin na ráitisí. An rud a tharla san, ansan thugadar os, bhíodar chun iad a thabhairt os comhair na cúirte. Ach ní raibh, is cuimhin liom, ní raibh an leabhar fianaise réidh acu. Cén fáth? Ní raibh an leabhar fianaise réidh acu mar ní raibh aon fianaise acu. Ní raibh acu ach na ráitisí. What people must remember about this case is that the only evidence against these men were confessions. They alleged that the confessions were beaten out of them. Nicky Kelly was in Garda custody for 43 hours before he signed the confession. He maintained he was beaten, he was kicked, put a chair in his hands and one Garda sat on it and spat in his face. Subsequently, it was confirmed by medical examination that indeed they had been badly bruised. Mhaíomh na fir a bhí anois cúisithe go díograiseach go bhfuaireadar léasadh agus iad i ngéibheann. Shéan na Gardaí go daingean gur leagadar lámh orthu. Pointe fíorthábhachtach a bhí anseo agus an cnámh spairne ba mhó le linn na trialach toisc go raibh an stát ag brath go hiomlán ar admháil na bhfear le linn a gceistiú. Ní raibh fianaise breise ag an gcúisitheoir. Ar deireadh, ceathrar a tugadh chun trialach sa Chúirt Choiriúil Speisialta. Ní dóigh liom gur cheap éinne ag an am sin go bhfaighfí ciontach iad, in ainneoin an cineál cúirte a bhí ann, mar tar éis an tsaoil. Is faoi bhráid na Cúirte Coiriúla Speisialta a tugadh muintir an IRSP an t-am sin. Agus sa Chúirt Choiriúil Speisialta ní raibh aon chuid de na gnáth-rialacha dlí i gceist. Mar shampla, triúr breitheamh a bhí i gceannas na cúirte, ní raibh giúiré ann. Is cuma cén chúirt sa dlínse seo, má tá triail choiriúil i gceist, tá an dualgas céanna ar an ionchúiseamh a gcás a chur gan aon dabht réasúnta agus sin é an dualgas atá orthu agus is cuma más an Chúirt Choiriúil Speisialta nó an Chúirt Dúiche nó an Phríomh-Chúirt Choiriúil, is cuma cén chúirt. Ag an am, bhí tuairimíocht ann faoin gCúirt Choiriúil Speisialta go raibh malartú déanta ar a ndualgais cruthúnais. Fágadh go minic faoin gcosantóir a chruthú gur buaileadh seachas faoin Stát a chruthú gur go deonach a tugadh an ráiteas. So, mar sin, an cineál prionsabal dlí a bhí sa tír seo, go raibh tú neamhchiontach go dtí go bhfuarthas ciontach thú, bhí sé sin á chasadh bun os cionn ag an gCúirt Choiriúil Speisialta ag an am. This was an issue which was which figured in the Amnesty report in 1977 which had examined the special court and which made the comment, I forget the exact wording, but the comment was to the effect that it appeared that the onus was shifting from the prosecution proving beyond reasonable doubt that they were voluntary to the accused having to prove beyond reasonable doubt that they weren't voluntary. Sa chás seo a bhain leis an IRSP, cé gur tugadh fianaise duine i ndiaidh duine gur buaileadh na príosúnaigh, bhí fianaise dochtúra ann, an Dr Seán Ó Cléirigh a bhí an-thábhachtach ag an am. There was medical evidence in the case which suggested that he'd suffered injuries in custody. What exactly do you mean by extensive bruising of both arms? Covering two-thirds of the. What were all these matters consistent with, in your opinion as a doctor? They were consistent with the type of beating which he described to me. In ainneoin an méid seo fianaise a bhí ar fáil, do ghlac an chúirt le focail na nGardaí, mar tháinig Garda i ndiaidh Garda, beagnach ins na focail céanna, ag rá nár bhuail siad siúd duine ar bith de na daoine a bhí gafa acu, agus thug siad mionn nár bhuail siad duine ar bith de na daoine. It appears that as far as the special court was concerned, it was an issue of credibility, credibility of the um, Gardaí in their statements and the credibility of the various statements being made um, on the other side. Mar sin, conas a d'fhéadfaí a mhíniú go raibh an oiread sin marcannaí ar dhaoine? Arís, deineadh rud a bhí an-neamhchoitianta, sé sin gur cuireadh na daoine a bhí gafa, seachas Oscar Breathnach de réir mo chuimhne, cuireadh le chéile iad i gcillíní de bheirt agus an leithscéal a bhí ann ná gur bhuail siad a chéile nó gur bhuail siad iad féin. Bhí fíorshuim sa triail, a bheadh ar an gceann ab fhaide riamh sa Stát, ní amháin de bharr an fhianaise imreasach faoi bhrúidiúlacht na nGardaí agus na hargóna dlíthiúla faoi an bhféadfaí na hadmhálacha a ghlacadh mar fhianaise, ach bhí gné eile den triail gan ghiúiré seo a tharraingeodh míchlú. Almost from the beginning, in January of 1978, it became clear that one of the three judges, Judge, Judge John O'Connor, was sleeping. It, it continued like that, nothing was being done about it. Deineadh iarrachtaí le fothram glóracha agus atrátha rialta an breitheamh a choinneáil ina dhúiseacht, agus ar feadh an ama bhí na míonna ag sleamhnú thart. The council then decided, listen, this has gone too far, we have to do something about it in the interest of justice, so they went public with the matter in the courts. So the three judges then had to address the matter publicly, so what they did do was they withdrew to chambers and they considered the fact whether one of their colleagues was sleeping or not, and they decided as a finding of fact that he was not sleeping. The counsel for the defence appealed that decision to the Supreme Court, and the Supreme Court found because the, the three judges in the Special Criminal Court had found as a finding of fact that Judge O'Connor wasn't sleeping, that therefore that to be the case, and they stood by it. The poor man died about six weeks later. Apparently he had a heart condition and he was on medication which caused drowsiness as a side effect. Cuireadh an triail ar neamhní de bharr bás an bhreithimh. Thosnaigh an dara triail i mí Dheireadh Fómhair 1978. Socraíodh gur chóir na cúiseanna i gcoinne duine den cheathrar, Mick Plunkett, a chaitheamh i dtraipisí. It must be remembered there was no other evidence linking these men to the robbery, none whatsoever. It was crucial for them whether or not the confessions were to be admitted as evidence. And eventually the courts, uh, presided over by Justice Liam Hamilton, decided to accept the confessions mainly on the basis of the demeanour of the Garda witnesses, whom the court found to be absolutely convincing and couldn't accept that they were responsible for the savage brutality, to use the phrase, of Justice Hamilton at the time. Leis an t-aon fhianaise a bhí ina gcoinne, na hadmhálacha conspóideacha a ghlac ag an gcúirt, mheas Nicky Kelly go raibh a rás rite, agus roinnt laethanta roimh dheireadh na trialach, theith sé ón dlínse chuig na Stáit Aontaithe. Gearradh 12 bhliain piantseirbhís air in absentia. 12 bhliain a gearradh ar Oscar Breathnach agus 9 mbliana ar Brian McAnally, ach rinne siadsan achomharc agus cuireadh a gciontú ar neamhní. The first day of freedom for Oscar Breathnach after 17 months in jail. I'm very annoyed. You expect me, I've spent 17 months in jail. Na admhálacha a bhí i gceist in cás McNally nó admhálacha labhartha a bhí iontu. Ní raibh siad scríofa, ní ráiteas a bhí i gceist. Dúirt an chúirt sa chás sin, cionn is nach raibh nóta ar bith breactha síos dó ó thaobh na Gardaí de agus níor shínigh McNally na admhálacha seo ach an oiread. Dúirt an Chúirt Achomhairc Choiriúil nár chóir do na ráitis sin a bheith inghlactha mar fhianaise. Ansin le cás Oscar Breathnach, an pointe a rinne siad anseo nó ó thús an cheistiúcháin bhí Breathnach ag cur ceist le haghaidh aturnae s'aige, an ceistiúchán a bheith déanta i nGaeilge, bhí sé ag iarraidh Gaeilge a úsáid agus choinnigh sé é seo suas le haghaidh, sílim, 2 lá. Dúirt an Chúirt Achomhairc cionn is nach raibh an seans sin aige nach dtiocfadh seasamh thar na admhálacha seo a bhí curtha inghlactha mar fhianaise ansin. Thar sáile sna Stáit Aontaithe, mheas Nicky Kelly go bhféadfadh sé féin filleadh abhaile anois agus achomharc a dhéanamh, toisc gur éirigh lena chomhchúisithe a bheith scaoilte. Ach ní mar a shíltear a bítear, mar bhí an rud a cheap Kelly a bheadh simplí ina thromluí dlíthiúil. Scaoileadh saor mo dheartháir agus Brian McNally ag an achomharc. Tháinig Nicky Kelly ar ais ansin agus cheap mise go raibh mise saor ach thosaigh an rud ar fad go léir arís. Bhí sé an-dheacair do Nicky mar tháinig sé ar ais agus bhí an achomharc statute barred ag an am deirtear liom. So bhí air dul in achomharc chun ceart a fháil dul in achomharc agus thóg sin a lán ama agus faoi dheireadh na dála fuair sé an ceart sin agus chuaigh sé chomh fada leis an Cúirt Uachtarach. So ag an bpointe sin bhí muidne beagnach 2 bhliain i mbun an fheachtais agus bhí mise ag dul síos go dtí Port Laoise beagnach chuile seachtain ag tabhairt cuairt ar Nicky agus bhíomar ag i mbun cruinnithe agus ag cur suas póstaeirí agus you know chuile rud a dhéanann éinne a bheadh gan airgead agus gan mórán eagraíochta is dócha. Faoi dheireadh, d'éirigh le Nicky Kelly achomharc a dhéanamh. Ach diúltaíodh é. I gcás Nicky Kelly ansin, cuma a bhí ar an scéal nó bhí siad ag rá bhí i bhfad níos mó de patrún i gceist ó thaobh na admhálacha de, gur thoisigh siad agus gur choinnigh siad ag dul agus gur fhás siad agus go dtug sé níos mó agus níos mó eolas do na Gardaí gach am a bhí sé ag déanamh na admhálacha seo. Dúirt siad, bhí an iomarca sonraí ann agus bhí patrún i gceist, ní admháil amháin a bhí i gceist agus shíl siad gur sin go leor don chúirt speisialta nó an chúirt trialach ó thaobh na fíricí de, an intinn a dhéanamh suas go raibh siad sásta go raibh go raibh na admhálacha sin toilteanach. Agus arís, is sin an cheist, an raibh na admhálacha toilteanach? Má bhí, bhí siad inghlactha mar fhianaise agus ansin bhí sé mar chinneadh don Chúirt Speisialta má bhí siad soiléir ar an fhianaise ansin an raibh dabht ar bith ann agus dúirt siad nach raibh. Threabh foireann dlí Nicky Kelly gach gort dlíthiúil den achomharc ach diúltaíodh dóibh ag gach cumar. Faoin am seo bhí Nicky Kelly i bpríosún Phort Laoise, é ag ceann scríbe ó thaobh an dlí de, agus fios aige féin gur ciontaíodh é go héagórach. People who were imprisoned generally were sentenced to a date and worked towards that release date. In my situation, I was there, I shouldn't be there, and I wasn't accepting any date. So on numerous occasions when something unusual had happened, might be just a late visit, it might be a search of the, of the cell, or it might be just general uh, activity that was unusual at that particular time and immediately I thought that I was being released. Taobh amuigh de bhallaí an phríosúin bhí feachtas ollmhór curtha sa tsiúl in Éirinn agus go hidirnáisiúnta ag éileamh go scaoilfí saor Nicky Kelly. You had people like Mary Robinson, Michael D. Higgins, Mary McAleese, three presidents. You had current judges like Pat McCartan, who was very involved in the case from the start. He was a solicitor at the time and acted for Nicky Kelly from day one. Bhí ceoltóirí aitheanta Christy Moore agus Moving Hearts i mbun feachtais. Cuireadh cosc ar a gcuid amhrán ar na haerthonnta. Cardinal Tomás Ó Fiaich, the then Catholic primate, became involved, the Papal Nuncio, Alibrandi at the time, became involved, and even the Pope, Pope John Paul II. You were there, you knew you shouldn't be there, the authorities were well aware of your innocence, but you were still being held, and I see myself as being held as a hostage there. At times I was quite depressed. Agus na míonna ag iompú ina mblianta, tháinig agus d'imigh rialtaisí agus airí, agus faoi 1983 shíl Kelly nach raibh an dara rogha aige ach dul ar stailc ocrais chun cothrom na Féinne a fháil. Tá taithí againn sa tír seo ar stailceanna ocrais agus tá's againn go maith go bhfaigheann daoine bás agus bhí fhios againn agus bhí faitíos orainn go dtarlódh sé sin mar go dtí an bpointe sin ní raibh an rialtas sásta aon rud a dhéanamh, bhí siad ag shifting the goalposts mar a dhéarfá. Ar dtús báire dúirt siad we have to wait until the appeals are heard, ina dhiaidh sin deir siad we'll have to wait until the next appeal is heard agus nuair a bhí na achomhairc go léir críochnaithe dúirt siad ní féidir linn aon rud a dhéanamh, the courts have ruled. The Minister for Justice cannot intervene to decide the guilt or innocence of any person who has gone through the due process of the courts. I gcoinne sin bhí Nicky sásta bás a fháil. le go dtiocfadh an fhírinne amach. Agus chuir sé sin brú uafásach orainne, ní raibh muid ag iarraidh ar chor ar bith go rachadh sé ar stailc ocrais. There had been assurances given to a number of senior church people and indeed to the late Cardinal Ó Fiaich that they would over a short period of time release me if I came off a hunger strike. You know, do mhínigh mé dó, má fhaigheann tú bás, gheobhaidh an feachtas bás leat agus má théann tú, má bhíonn tú beo, beidh seans againne leanúint ar aghaidh leis an bhfeachtas. I decided to come off the hunger strike and coming off the hunger strike in some ways was harder than going on it. Pé margadh rúnda a bhí déanta, thóg sé na míonna sular shocraigh an chomhrialtas de Fhine Gael agus Páirtí an Lucht Oibre Nicky Kelly a scaoileadh saor i mí Iúil 1984. First this evening, the release from Portlaoise prison of Nicky Kelly. The Department of Justice announced today that the minister had decided to mitigate the sentence on humanitarian grounds, but it stressed there was no question of a deal being done or a pardon granted. That day I had run 12 miles in the yard and about 20 past four a group of warders just burst into the cell and said, come on, you're being shifted. Minister Michael Noonan and the government didn't want the admittance or the emotion of me being released to the gates. So they, they got me shipped out first and then issued a press statement. Within minutes, the whole jail had reverberated. Most people in Ireland knew I'd been released before I did. Bhí Nicky Kelly saor ach fós faoi scamall. Bheadh 7 mbliana eile caite aige i mbun feachtais sula dtarraingeodh clár teilifíse RTÉ le Michael Heaney fianaise cinniúnach nua anuas. This retired Scottish academic has never met Nicky Kelly. In fact, until we approached him about one month ago, Andrew Morton had never heard of Ireland's best-known supposed train robber. But Mr Morton has dramatic new evidence that threatens to blow Kelly's case wide open. Chruthódh an fhianaise seo nárbh iad a fhocla féin a bhí sa ráiteas a shínigh Nicky Kelly sa Bhridewell. I'm perfectly confident that this cannot be accepted as a statement which is the utterance of Mr Kelly. Leis an bhfianaise nua seo, an t-aon rud a cheartódh an éagóir ná pardún uachtaránachta. D'fhógair Pádraig Flynn, Aire Dlí agus Cirt an ama, go raibh comhairle rialtais tugtha don Uachtarán pardún a thabhairt do Kelly. When the presidential pardon was announced, it was at the airport I think when I was contacted and all I could do was cry. I was standing there in the middle of the airport with my ticket crying. The government today acted on my recommendation and the pardon is granted tonight and I have to say that it's granted to him in a straightforward, unambiguous and unqualified way. He's innocent of all the charges under the law that were brought against him. An rud a bhí i gceist leis an bpardún ná go ndúrthas glan amach nach raibh baint ná páirt aige riamh leis an robáil traenach agus d'ardaigh sé sin ceisteanna móra faoin stát ag an am sin. Ardaíonn fógairt neamhchiontach gan débhrí an phardúin uachtarántachta ceisteanna bunúsacha faoi fhianaise na nGardaí i gcúisiú Kelly. It is disturbing to this day that nobody has explained how our judiciary, 19 members of them, could find the decisions that they did right through the whole process, while Nicky Kelly, to use a phrase used by uh, the then Chief Justice Tom O'Higgins, exercised the appellate jurisdiction of the state. He exhausted the legal system, and yet that man, innocent man, continued to be, be found guilty by the system itself. Nobody knows how that could have happened. Ardaíonn ciontú Nicky Kelly agus an phardún a lean ceisteanna millteanacha faoi chóras dlí na tíre. Ar taobh amháin tá na cásanna seo againn ón Chúirt Achomhairc agus an Chúirt Uachtarach ag rá go raibh an Chúirt Speisialta in ann cinneadh a dhéanamh maidir ar na fíricí a cuireadh rompu. Ach ar an taobh eile ansin tá an pardún seo againn ag rá nár chóir go mbeadh Nicky Kelly cúisithe nó ciontaithe, ach bhí sé ciontaithe ag an Chúirt Speisialta. Agus tá deacracht againn anois mar tá an dá rud beo in aice le chéile. Ach an t-aon rud atá ann nó tháinig an pardún tar éis an chinnidh seo, nó na cinntí seo sa Chúirt Achomhairc agus an Chúirt Uachtarach. Níl nasc dlíthiúil ar bith eatarthu agus níl réiteach ann ach amháin le rá gur tháinig an pardún tar éis na cásanna seo agus gur seasann sin go huile agus go hiomlán. Sa deireadh thiar, fuair Nicky Kelly cúiteamh £0.75 milliún ón Stát. Ach ní raibh riamh aon fhiosrúchán faoin iomrall ceartais ná aon imscrúdú coiriúil. I always believe that whether I live to see it or not, the truth will emerge. You know what I mean? But the full truth. Is scannal é go dtí an lá atá inniu ann nár deineadh fiosrú ceart agus nár léiríodh céard a tharla. Séanann Gardaí i gcónaí go bhfuair príosúnaigh drochíde le linn fiosrúchán robáil posttraein na Solláin. Níor tugadh aon bhreithiúnas a gcoinne aon Gharda sa chás seo. A lot of what has been exposed as abuses by the Gardaí since that late 70s era may not have happened. In other words, it was possible the Gardaí could have been effectively reformed then had there been a proper investigation into the handling of the Nicky Kelly case. I suppose I was fortunate, but I think I'm fortunate I survived it. I don't see any benefit in being bitter and twisted about it. I think it would do more damage to myself and probably achieve nothing. But I'll never forget it. And I think that's important too. Deprived of human rights by his own people. Fearful of injustice, he jumped bail. In the Appalachian Mountains found a welcome till his co-accused were both released from jail. Gave the Wicklow boy his freedom. Give him back his liberty.